55. Ini, ii, i. A nyandôm Mut-den, me nyéga a. Me n'yoñ, a nyandôm Hôngla. Lelaa ba nsébél ini yom? Kii i mbe yom? Ini. Hikôdô hi. Ba nsébél hyo le hikôdô. Ba nhaba hyo i ño. Me nyéga, nyandôm. Lihaa ba nsébél laa yo? Imbe yom u nkal? Yo ii, ha i pañ yoñ. Ba nsébél yo le ngôli. Ba nsude yo i manye, inyu iboñ le hap i sundi bañ. Me yéga, nyandôm. Naano, ii nyoo ba nsébél laa yo? Kii u ñunda? Iyom i nyoo? To, yo bé. Ii nyoo ha yaga. I nyoo ha yaga. Ba nsébél yo le key-libok, inyu le i ñôt minsoñgi, i téédaga ki mam. I nhôla kii? Ba nla bé soñgol minson ñwéé ñwominsô. Ba ngwélél yo inyu isal ngandak i mam. Ba ngwélél key-libok inyu itila bikaat, inyu iboñ minsoñgi, inyu iemble nsik, ibénge bititii ni bôt, inyu iyéñ mam i ndes i nkoñ isi, inyu iboñ mam ngandak. Téak ha, a nyandôm Mut-den. U n'yi u yé n'yi-mam. Kii ipe u nsômbôl ni yi? Bat me to kii. Mbadga yem i nsôk ini. Lelaa ba nsébél iyom i ha? Lelaa ba nsébél ki yo éé? Ñwahak hala, a nyandôm Mut-den. N'yi-mam mut a nla bé yi gwom gwobisô.